Ял хуҫалӑх техникине туянма тата 250 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак нухратпа тимӗр ут туянакан хуҫалӑхсен тӑкаксене саплаштарӗҫ. Аса илтеретпӗр, халӗ вӗсем хакӑн 40 процентне каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Хушма укҫа республика правительстви витӗмлӗ ӗҫленӗшӗн панӑ грант. Ӑна мӗн валли тӑкаклама палӑртнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗрпӳ районӗнчи «Уй-хир кунӗ» куравра пӗлтерчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем кӑҫал 640-е яхӑн техника туяннӑ. Пӗлтӗр ҫулталӑкра ҫакӑн чухлӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе уйӑрнӑ укҫапа усӑ курса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та правительство ҫӗнсе илнӗ грантӑн пӗр пайне техника туянма уйӑрма йышӑннӑ та. Трактор-комбайнӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗсемпе вара шӑпах ҫак куравра паллашма пулать. Унсӑр пуҫне хими, тӗрлӗ химпрепарат тӑвакан предприятисемпе, ытти научный предприятисемпе, наукӑпа ӗҫлесе пыракан предприятисемпе пӗтӗм ял хуҫалӑхне ӗҫлеме мӗнле предприяти кирлӗ паянхи кун, ҫав пӗтӗм предприяти ҫак площадкӑра пур. «Уй-хир кунӗ» курав чи малтанах ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам. Калӑпӑр, ҫитес ҫул кунта ӑратлӑ выльӑх куравне йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Ял хуҫалӑх министерстви Раҫҫейри Голштински ӑратлӑ шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетекенсен ассоциацийӗпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Кулленхи ыйтусене вара агропромышленность комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ларӑва хирте ирттерчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра 550 000 гектар лаптӑк ҫинчен тухӑҫ пуҫтарса илмелле. Вӗсенчен пӗрчӗллӗ культурӑсем 300 пине яхӑн гектар йышӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вырма кӑҫал 10 кун маларах пуҫланчӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнипе тухӑҫ пысӑк пуласса шанмалла мар, палӑртать Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пирӗн тӗп тӗллев – вӑхӑтра тата тӑкаксӑр тухӑҫа пуҫтарса илесси, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.